Und da sind wir auch wieder. Wir machen direkt dort weiter, wo wir das letzte Mal aufgehört haben. Wir haben gerade von der Stadt Lucky Shores Wasser gekauft. Und wir gehen jetzt wieder zurück in unsere Stadt, um uns das mal anzugucken. There it is, flowing under the roads. Water is essential for your cities. Without water, business will close and Sims will move away. Ja, ich kann kein Englisch mehr lesen. Lucky Shores helped us with our water problems. Now Eva is dealing with a power shortage. She thinks we can solve ourselves. Okay, wir haben zu wenig Strom. Aber sie denkt, wir können das selber lösen. Your Honor, Summer Shores has a coal power plant, but the previous mayor turned off coal deliveries to save a buck. Now we've run out of coal and the plant has shut down. Since you've connected to the highway, you just need to turn on coal deliveries and we can just start buying coal from the global market. Okay. This is a coal plant that provides power to Summer Shores. Okay. Hier kriegen wir die Kohle her. It works well, but right now we're out of coal, so the city isn't powered. Gut, wir können hier Energie machen. Mit Kohle. Leider haben wir keine Kohle. Drücken wir drauf. So. Here, the coal power plant buys coal if need. It needs from the global market. Let's turn on deliveries. Okay, hier. Wir kaufen jetzt vom globalen Markt. There you go, this coal truck is arriving to deliver coal to our power plant. Once it arrives, the power plant will start to deliver power to the city. Gut, wenn es da ist, kann wir Kohle für unsere Stadt. Und dann kriegen wir endlich Energie. Also Strom. Noch schön, wie die Autos hier herumfahren. Und der Tag ein. Und da sehen wir jetzt, wie die Energie fließt. Yeah, now we have power. We're paying for the coal deliveries, but our city needs power. You can see the power is yellow traveling along the road. Cities without power will stop working and Sims will abandon them. So remember to plop the power plant or buy power from your neighbors in the region. Wir brauchen Strom, sonst ziehen die Leute weg. We're no longer in the dark, but now Eva's worried about crime. You should check in with her. Okay, sie hat jetzt Angst wegen Verbrechen. Naja, I'm up to my neck in complaints and calls. We had to close the police station to save some money. Most people have been on their best behavior, but we've seen a recent uptick in crime. If you ask me, I think they're coming in from Lucky Shores, but it's impolite to speculate. Best to open that police station. Also, der letzte Bürgermeister hat das Polizeirevier geschlossen, weil er ein bisschen Geld sparen wollte. Und bisher waren die meisten Leute noch nett, aber in letzter Zeit gab es halt dann doch wieder einen großen Ausbruch. Sie vermutet, dass es von Lucky Shores kommt, aber man will ja nicht spekulieren. Wäre unhöflich. Ja. There's nothing wrong with this old police station. It just closed to save a few simoleons. Drücken wir mal drauf. Alright, once you open the police station, the worker will arrive to serve the police. So, wir haben sie wieder geöffnet. Da, criminals that are caught will be held in jails at the police station. Criminals that are rehabilitated and released as residents in your city. Also, wenn die geschnappt werden, werden sie in die Zelle gesteckt. Und dann rehabilitiert und wir haben neue Bewohner. Uneducated and unemployed Sims may turn to a life of crime. This starts out as a simple shoplifting and if left unchecked can develop into more troublesome crimes. Okay, wenn sie nicht in der Schule aufpassen oder überhaupt keine Schule haben und keinen Job haben, dann werden sie Verbrecher. Gut. Get those crooks, police response to the crimes in progress and patrols the neighboring around, bla bla. Hey, what's that smell? Eva has an idea. Head to town hall. Mayor, this town stinks. It's all the garbage. We've been relying on Lucky Shores to provide garbage collection. It has been a while since it's been collected. Okay, die haben sich wieder auf Lucky Shores verlassen, dass die den ganzen Müll wegnehmen. Haben sie schon länger nicht mehr gemacht. So, I gave Mayor Kano over there coal and I think I convinced him to send a truck over. We don't have full coverage, but the occasional garbage truck should help. You should check to see that the truck is coming. Ah, und da kommt er auch schon. Angrenzende Städte halt. Sachen wie Müll, Feuerwehr, Healthcare, Crime. Also eigentlich alle Sachen, die man so braucht, anbieten können. Select the truck. Okay, versuche ich. Ja, geht doch. It's kind of sticky. Anyways, you can follow vehicles or see
Sims to see where they go. Na schön, dann können wir die auch verfolgen. We're fortunate that Lucky Shores has provided us with one of the garbage trucks. Here you can see that Lucky Shores provides our garbage coverage. Cities can make bonus incomes by providing their services to other cities in the region. Aber ist ja auch schön, wenn man wahrscheinlich später mit anderen Spielern zusammenspielt. Kann man dann den anderen noch Services, also... Tja, Services muss ich ja nicht übersetzen, anbieten. So. We don't need our own garbage dump, thanks to Lucky Shores help. Every morning one of their garbage trucks will show up to take our garbage away. Schön, Lucky Shores sammelt für uns den Müll ein. Dann müssen wir das nicht machen. There's still to see... Die hat auch immer was wegen. Immer hat die irgendein Problem. May I don't think that stink was only from garbage. We have another smelly problem. Oh, nicht nur der Müll hat hier gestunken. Super. Was ist es denn jetzt? Ah. Sewage is just pooling into the pipes under the roads. If it doesn't have somewhere to go, it will start backing up in people's backyard. So, die ganze Scheiße, die in die... sagen wir mal wirklich so, die ganze Scheiße, die in die Abwässerkanäle gepumpt wird, bleibt da auch. Und wenn wir es nicht weitermachen, ist bald der Abwasserkanal voll. We need a sewage outflow pump, pipe. It's not the cleanest solution, but we need that so that we need to send that sewage somewhere. Oh, das heißt, wir müssen jetzt ein Abflussrohr bauen, damit wir die ganze Scheiße irgendwo ausladen können. Yeah, you can see all the waste just sloshing around in the pipes in this view. Ja, kann ich? Was muss ich jetzt machen? This basically dumps sewage out in the steaming pile. So it's best to put it in a remote corner of town. Okay. Ah, da kann man die Scheiße sehen. Irgendwo. Ach, dann packen wir die hier hinten hin. Sind die Leute nicht so damit beschäftigt. Ja, hier kommen, ihr seid traurig, ist mir egal. Look at it all go. Ah, da sehen wir die ganze Scheiße, wie da durchgepumpt wird. Every system has a data map that graphically shows your information about your city. Let's see what impact that is having. Click to the ground pollution map button. Ah, hier können wir die ganze Scheiße sehen, wie sie da durchläuft. The sewage outflow pump is adding ground pollution here. This will lower land values near the pollution, preventing wealthy Sims from moving there. It looks like you need it, Mayor. And fire! Nein. Help! There's smoke coming from my neighbor's house! I think it's on fire! We need a fire station! We need to put this fire out before it spreads! We need a fire station! Quick! Okay, wir bauen eine Feuerwehrstation. Bam, da kommt sie hin. That's a good spot. As soon as your fire station is staffed up, firefighters will hop in a fire truck and rush to put that fire out. Okay. Industrial abundant or rubble buildings and accumulated garbage increases the fire risk. Fire stations put out your fire. But avoid the cause of fire makes them more effective. Okay, Industriegebiete, verlassene Gebiete und rubble building, also heruntergekommene Gebäude, erhöhen das. Und auch noch ganz viel Müll erhöhen das Feuerrisiko. Aber das Beste, die sind halt einfach effektiver, wenn wir das Feuer direkt verhindern. Seems there are less protesters, but some of them are shouting about schools now. Na gut, bauen wir noch ein paar Schulen. Aber mich stürzt nicht. Good job with that fire, Mayor. I've got a new problem that I think you can solve. Some area parents are concerned. Our schools are overcrowded. We can't teach all the kids without more classrooms. If we don't educate our residents, our local industry will stay in the dark ages. Let's teach those kids. Ja, das ist jetzt das ganz Wichtigste. Wir müssen Schulen bauen, damit die Kinder was lernen. Ja. Und damit ich später einen Job habe. The town's grade school doesn't have enough classrooms. Schools can help our kids grow up to be safe. Law-abiding Sims. Okay. You can use modules to improve your buildings. These are useful for increasing capacity, improving responsiveness, increasing efficiency and more. So. This classroom will add some capacity to your school. It will require more staff, but new jobs are great.
So. Hier können wir jetzt was Neues, haben wir jetzt ein neues Gebäude hinzubauen. Ach, wo habe ich das schon mal hin? Ach, hier an der Seite sieht so gut aus. Das habe ich mir sagen lassen, ist ein neues Feature, dass man nicht mehr das ganz abreißen muss, um dann das Neuere zu bauen, sondern dass man einfach alles erweitern kann. Ja. Nice. Educated kids will be more responsible. They will commit fewer crimes, cause less fire and get injured less often. Ah, schön. Je klüger die Kinder sind, umso mehr Verantwortung übernehmen sie. Sie werden keine Verbrechen begehen, keine Feuer auslösen und sich selbst nicht mehr so sehr verletzen. Die haben wohl nicht die heutigen Schulen gesehen. Kids living in each house can go to grade schools for primary education. Be sure that schools have enough capacity to handle all the students in your city. Okay, wir müssen immer aufpassen, dass sie genug Platz haben für alle Schüler. All your Sims have their own homes. Go to work and try to make themselves happy. You can click on any Sim to see what they're doing. Okay, wir können uns Sims angucken und gucken, was sie machen. Und was sie wollen. Your improvements have really turned this town around. Let's have a look at just how happy everyone is. Okay, gucken wir mal, wie glücklich alle sind. Ja, das sieht ja nicht schön aus. Like all systems, government has its own set of data maps. This happiness map shows how happy your residents are throughout the city. Hier sind die sehr glücklich. Hier nicht so. Wow, not perfect, but certainly much better than before. Sims are happier now that you've provided basic utilities and services. Happy Sims will stay in your city to work and pay taxes. Medium and high wealth Sims will leave the city if they're unhappy. Okay. Also, Sims in der Mittelschicht und reiche Sims hauen ab, wenn sie unglücklich sind. On menus throughout SimCity, you'll find these information icons. These information bubbles provide help with the menu you find them in. If you find yourself stuck, check for one of these. Okay, wenn wir uns mal nicht weiter, wenn wir mal nicht weiterkommen, können wir hier Hilfe suchen. Look like most of the protesters have dispersed now. Eva's got one last favor to ask. Okay, noch ein Gefallen von mir. Lucky Shores has been good for summer shorts. Many of our workers commute to work in Lucky Shores casinos. Lucky Shores is quite busting gambling city. You should go there and check out where our workers are commuting. Okay, so gucken, was unsere Arbeiter machen. So, hier. Ja, Data Maps in Region View 2. Oh, hier haben wir auch so eine Data Map. The large arrows show the direction our commuting workers are traveling to Lucky Shores. Ah, also sehr viele Arbeiter gehen in die Casinos von Lucky Shores. Let's go check out Lucky Shores and see how Mayor Chet Kino has laid out the city. Aber ich denke, wir machen hier jetzt erstmal wieder einen Cut und werden uns das dann im nächsten Part ansehen. Also, bis dann.